Ay, bata malamaw man kuta ako ngunyan na aldaw na ini. Sinikada naman baga ako ni agom kasubagong maaga. Bumuhat ka ngaya diyan ta magharok ka. Dai na sanang katapusan na magharok. Dai pa ngani niya ako kita lamang nainitan. Nano ko man labot ngaya sa imo? Kun makadakop ka ki paros, nahiling mo, ah. Paros madakop. Jesus na pangyari. Burok-burok na naman lamang ang sakuyang tulak, dai pa nainitan. Tama kan agom ko naman na ini, o, karatiyo naman. Kung dai mo ini, o, harumalo naman, dai naman ini mapundo. Sugo na sana ki sugo. Anong paghuna sakuya? Sige na sanang tubod. Siyempre, matubod. Ha? Kapag ako man naghagad sa iya, kung dai man ako tawanan, na ano, makulog! Uyog-uyogon mo, ana. Ta pano na ini. Pano naman ini. Huli naman na saro. Bata ngani huli. Dai ko na ini paagihon sa lukdo, mga idol, oh. Dai ko naman ini kunyan ng tao, baga ruluho na. Oh. Ibinararabad ni agom, mga idol. Na nadagit sakuya. Luguan ko man ta bata. Grabe na nganan, ate. Dai mo pa niluluguan. Mairinom kita kaini, oh. Puro na sana, ate. Uragon baga an container ko. Dai ka na mahali kan lukdo. Automatic. Puwerte naman baga, no? Hoy, yan na ngani dyan, mga idol, oh. Pig-aralsa ko na kuta dyan. So, mga hinaro kong container, uyog-uyogon man, may sugo na naman si agom dyan. Jesus na pangyari. Sumigid daa ako, niya ako, dai pa ngani ako nakakatapos maghakot kaining hinararo ko na ni sugo na naman. Diyos ko, Lord. Uyog-uyogon mo, an hala, kuhaan ako na, dai na pagreklamo. Sige, an ngurob-ngurob baga dyan ni Kula, ta dai pa ngani tapos. Uyog-uyogon mo, ah. Huya na baga, pasamuya na dyan, hala ka dyan, inabot na naman baga, nadagit si Kula, uyog-uyogon mo, ang kinararati tabi sa mga sigido na. Uragan niya ako, baguhon ta ka na niya ako kaini yung sigid. Uyog-uyogon mo, dai pa nga niya ako tapos magharok. Aw, maghakot, uyog-uyogon mo baga yan. Jesus, puro na sana niya ako sugo. Ano na, nagkuroy-kutoy na niya ako, hala ka dyan, punaw na ako. Grabe na ang punaw ko. Natasigam, sakatan ta ka na niya ako dyan. Jesus na pangyari. Puro sugo. Dai pa ngani ako namamahaw dyan. Uyog-uyogon mo baga yan. Arog baga nangagumaw. Dai mo nga nasangatan, inda ka. Hala ka dyan. Sige, danang kula. Hala ka dyan. Karatihan na lugod. Uyog-uyog. Hala ka dyan. Grabe na talagang libong kang payo ko dyan, ah. Ha? Kinararati ko na.